Ingathi ufuna uthetha nawe, xa bhekabheka amehlo akadibana nawe. Khawumenza iqhawe engekayibeki inqawe, naye kuthiwa uwinile nje kohamba nawe. You can call me Easter, it doesn't matter. Sebenza kuhambisa abantu njengestametha. When I say Lolo, you say Vandal. Lolo, Lolo, Lolo. I grew up kwifamily e-musical. Umamam wayecula, ubhuti wam wayecula, usisi wam wayecula, utatam ke yena ke wayeshumayela. So mna I always wanted to sing, but then kuba zange ndikwazi ucula, and then I decided, okay, instead of singing, let me just talk, let me just speak my mind. So that's how it started. So ndaqomba igenre ezawuba lula yile yoba ndithethe le nto ndifuna uyithetha endizawubafuna. Mama yam. Mama yam. Mama yam. Mama yam. Uyayiva imnandi ingoma yam. Wonke umntu olapha ujayivela le ngoma yam. Nawe kanti uthanda ingoma yam. Le ngoma yam yona ngumthandazo wam. Mandithethe nengoma yam, ingoma yam, le ngoma yam. Amajita plita ngawe ngoma yam. Uzandiphathela imali nam undibele ipita ngoma yam. Uwenza bangumdlali ndizakukhulisa uthando ngoma yam. Started music in 2007. Was 13 years old that time. You can like my pictures or comment and your blog. Sisi right now, the right china gono. Uhamba nawe tonight. Undike nento nam ndikunike. Akho nto ingekhoyo ntombazana. Mission yami is to save i-hip hop yase-Eastern Cape, yase-Africa in fact, ngesiXhosa. 2008, everything started to pick up. Started to pick up. We were recognized by the radio, True FM in the Eastern Cape. Yo! Jonge emehlweni uzon-understand apho ndisuka khona, phuma kulokishe nobungozi ngoyika ubunayibona apho ufika amaphara ekulinde ngentsimbi each and every corner, bathula kwanto ayibonayo izinja senaxesha amajita aphila fast lane amanye abethwa yipressure yagida everyday if ulahlila yakusetsha i-holding cells seyaba indawo yorelax ekhothi kumiwe umhla nezolo ezinye iicases ziyabalekwa noba uyaziwa xa ngekho line sucimba uzawuyeka uzawuthathelwa everything ogqiba kuthiwa iyabolekwa thengiswa dityana nawe again kuyazuliswa kuyalahliswa ndezawulandela uzawuva sowucetyiswa how to make quick cash ngezinto ezikuwe edyardini kuze ungaqheleki funeka ube strong apha enqindini if usisiyathula ibhabhathani ulokishini usebhadini le ndaba istraight icacile ayifuni noxoxwa xa kusithiwe uLolo ngunumber one uboyazi uba kuxokwa. How was that true? Lolo Vandal on True FM like no one else. You know, 086 035 2212. Ulolo Vandal, ulapha studio. Okay, if you got something to say to this brother, make it quick and give us a call right now. You know how it is. 12 to 3 p.m. on weekends like no one else. 2009, I was involved in a lot of activities, cyphers, hip-hop events and all that, songs, releasing hits, hits, hits. We released a song, it was titled Umthombo Tsitsikazi. 2012, SATMA Awards, I was participating there, we nominations, whereby we campaign for people to vote so that we can be nominated. Also hosted 2013, hosted a hip-hop show. Yeah, a hip-hop show, hosted a hip-hop show at University of Fort FM. While I was doing that, ngapha ngenela competitions, Hype Magazine starts to recognize me and my hustle. Nam ndingumntu ndinguye, ndindenze ndanguye, sanukothuka ngoxa ndinguye, ndiphinde ndibe nguye, ngoba kumnandanga ukuba nguye. Kakade ndinguye lo mntu uthi xa ndijonga uthi ndinguye, ndinguye, ngoba nam ndingulo mntu ndinguye, nindenze ndanguye, sanukothuka ngoxa ndinguye, ndiphinde ndibe nguye. My parents decided to name me Lolo. Lolo, Lolo, that good boy. Ukhulele endlini yabo, enomama notata, nabantwana, yonke laa nto, nefemeli inothando yabo, a warm house, whereby you realize that, okay, being a parent is to be like this. Because I saw my father, I saw my mother, I saw my sister, my brother, you know. So this is how you become a family, you know. And in Ekasi, I was given this name, Vandal, you know, because of even in the music, and it's a stage you need a vandalizer. So Vandal, and then after I decided, okay, no, we have two characters here. We have Lolo, we have Vandal. Lolo, the good boy, ukhulele kwela khaya, linothando and everything, and then Vandal, the behavior adopted from the energies as around, which is ekuhlaleni, you know, in the communities. So we decided to fuse these characters. Fuse these characters, that's when we gave birth to Lolo Vandal. You know, the music that you hear today, the music that I do, the character that I have, the heart that I have, the mind that I have, comes from those two characters, you know. The world is going crazy, ama-Afrika yabulalana. Instead of shaping societies, siyacinezelana. Ulutsha lumamela abazali abanye, bazikwa nomdala ezikolweni. Botshelele ingqondo akuthethiswa nto ngembali. Uthetha ngobikho ibangathi uqamba amabali, indoda eyayilwela isizwe ngezimvo zayo ezibukhali, eyayifuna umuntu omnyama akhululeke emakhamandeleni. Ngenxa yobuntu nenyani bambulalela endleleni. Safa kancinci isizwe simnyama siqinisekhe engqondweni. Wangenelela uMadiba wanikela ngathi ezizweni. Kwakunyanzelekile ngoba kwakufuneka sikhululekile. Ngabulabona kwakufuneka amehlo ethu evulekile. Kodwa deep inside we knew ipotyakela ibhobhisi. The world is going crazy, ama-Afrika yabulalana. Instead of shaping societies, siyacinezelana. Ulutsha lumamela abazali abanye abazikwa nomdala esikolweni. Botshelele ingqondo akuthethiswa nto ngembali. Uthetha ngobikho ibangathi uqamba amabali, indoda eyayilwela isizwe ngezimvo zayo ezibukhali, eyayifuna umuntu omnyama akhululeke emakhamandeleni. Ngenxa yobuntu nenyani bambulalela endleleni. Safa kancinci isizwe simnyama siqiniseke engqondweni. Wangenelela uMadiba wanikela ngathi esizweni. Kwakunyanzelekile ngoba kwakufuneka sikhululekile. Ngabulabona kwakufuneka amehlo ethu evulekile. Kodwa deep inside we knew ipotyakela ibhobhile, ngoba kwakuzaliseka iziprofeto zikaNkosi Kumkani yamaXhosa eyayifuna izizwe zimanyane. Indoda eyaboniswa ngabebala bengekafiki, yathi baphethe iqhosha nomqulu ngicela ngoyiki, kodwa zenithatha umqulu niyeke iqhosha ningajiki. Wangenelela uNongqawuse enyolukela ubutyebi, wathengisela abantu bakuthi amaphupha kwantshabalala. Aqala ama-Afrika ajikelana abhuqwana indlala. Usakhumbula bebala babamdlala njani uShaka Zulu, bacela umhlebo ongangezipho kanti bathatha izulu. Gqiba basiphathela umthetho basirhintyela singajonganga, bathi nantsi freedom kodwa namhlanje asikhululekanga. Kokheli sethu sibhanxa sijongile azisikhathalelanga. Even nepalamente kule minyaka ayihloniphekanga, ngoba yisekhasi nayi part of the entertainment. Oomakhulu nootamkhulu babhubhela ezibhedlela akho treatment. Andiyazi noba zaziwe South Africa ipolitics, kho nto ibalulekileyo exoxwayo ngaphandle kwezi-gimmicks. Amaphepha wasinika inyani ayasilahlekisa, imidiya yenza imali kodwa inyani iyayizimelisa. Ithethelela ivision le TV yandoyikisa, ngoba bazodistribute ii-condoms ezi-primary schools. Bathi no sex before marriage kodwa baprovide ii-tools ebantwaneni abancinci abangekazinto nge-rules. Imfuzi iyagqithisela, mamela ke xa ndikuxelela, le ndlela iyenyukela uyawuzinceda ngonyamezelo. Abefundisi benza imali ngegama lenkosi, they don't live the word, basopha wehlelwa yingozi. Zengoma ziphezu kwemishini sithikiwe ngamabobo, sekukunyanga i-competition. Ogqirha baxakile woza, amapolisa sibone ngosomandla balapha emhlabeni. Ngelo xesha abahlali bayabulalana apha ekuhlaleni, masipala ubamba imihlaba yaphela indawo emangcwabeni. Andifuni uthetha ngee-traffics sifokile zona ezindleleni, noba sekubanda sifuna imali yedrinki ifuna kunyobile. Ii-graduates sivuka zidakamela ilanga, izidanga zixwebile, amaqaba ahlele eziofisini, iziphathi zawo zifumile, amasela abanjwa namhlanje uve ngomso kuthiwa phumile. Abantwana abancinci kwe-social networks abaqonda bayarhosha, bakhuphisana ngokwazi sex. Itrongo seyilikhaya labafikisayo, badunyelwa kuthatha le nombolo ibabulalisayo. Ezinto zinabantu bazo, yonke into inexesha layo. Follow my lead, mninyani ndizawuza nayo, ndizawunceda abalahlekayo nyange naba bagulayo. Ndisisixhobo esibunjwe ngengqondo yemveli yeminyanya. Ndingumhlobo kobanjwe yinzondo kwicala lezinyanya. Ndimintsika kwisalo somXhosa kolizwe ngobuninzi. Ndinantsika kwindalo siphosa ndawa ngobungqina. Xesha lonyezi lixesha lam lokosula inyembezi. Nyana sozingezi ngoba ndikhanyiselwe zinkanyezi. Banomongezi wengxaki zam thene ngaphezi. Xoka ndibuthezi impilo yentsundu andiyinukunezi. Ndacanda amathafa ngezwe lithi ndifuna inyengelezi. Bandiqoba bandigoba ndazithoba ngeloba ndizawugcoba. Noba bahlelela undiloba ngoba ndizazivulela inyobe yoba ndawuhlale ndiyoba noba sendihleli noba ndaqhekeza umqondo zingqondi zokuqala ndaqonda uba mandiqule ngegqudu nenqawa kwenzela uba icace ndiqhuma kuphuma umphefumlo nemilonda. Yintoni enzulu nenzima xa uzala umntana umzonda? Ndithembisa uyoba zindlebe xa bethetha ngam ngoba ndikude qhi ndingqondi kwantliziyo ndisiz.